Ben ne yaptım? Mert. Polis ambulans falan arayalım. Saçmalama. Hayır. Hayır polis yok, ambulans yok, hiçbiri yok. Nasıl yok? Ya yok. Ben ne yapacağım? Anneme ne diyeceğim oğlum? Dilara. Mert gidiyoruz gel. Hadi. Gel. Hadi. Siz gidin. Ne? Siz gidin. Mert hadi. Mert. Ver onu bana, tamam mı abiciğim? Bak ver onu bana, bak ben halledeceğim her şeyi, tamam mı? Hadi alın gidin siz onu, hiçbir şey yok, tamam mı abiciğim? Olmaz. Hadi. Alın gidin. Ya olmaz. Oğlum ben seni buraya getirmemeliydim lan, anlamıyor musun oğlum? Bak bu benim suçum, senin hiçbir suçun yok. Alın gidin bunu. Git buradan ya, git. Mert adam hareket ediyor. Mert. Gel Mert gel. Lan oğlum hiçbir şey yok. Git, vallahi git lan, turp gibi. Mert hadi. Yok oğlum yok, vuramamışsın bile adamı, hadi git lan. Mert hadi. Hadi. Lan oğlum, korkuttun lan beni. Korkuttun oğlum beni ya. Abi. Lan. Bunun hesabını soracağım lan sana. Ne yaptın lan abi? Lan abin hiçbir şey yok, turp gibi, görmüyor musun ya? Abi iyi misin? Yok bir şey, iyiyim ben koş. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Olduğum hiçbir şey yok. Heyecandan şu anda benim elim ayağım titriyor, görmüyor musun? Bunun hesabını vereceksin. Geberteceğim lan seni de kardeşini de. Kardeşim bu işe karıştırma, tamam mı? Kardeşimlik bir durum yok ortada. Ambulanslık bir durum yok, var gibi görünüyor. Ben ne yapıyorum biliyor musun şu anda? Bu bıçağı bırakıp kaçıyorum, tamam mı? Sakın arkamdan gelmeyin benim. Allah kahretsin. Aç şunu aç. İnanmıyorum gerçekten ya. Bayağı bıçaklı kavganın içine girdik ya. Hiçbir şey söylemeyin. Lütfen gidin lütfen. Tamam lütfen. Ne yapacağız şimdi biz? Ya adama bir şey olursa? Ne demek ne yapacağız biz ya? Bittik biz Ege, bittik. Ne yaptım? Ne yaptım ben? Arkadaşlar bir sakin. Ne sakin ya? Şu an olduğumuz duruma bak Allah aşkına. Ya Mert, sen bizi nasıl böyle bir şeyin içine sürükleyebilirsin? Haklısın. Yapmamam gerekiyordu biliyorum. Ben adamın elinden bıçağı almaya çalıştım. Ben sonra bu kadar büyüyeceğini nereden bilebilirim? Oğlum sen geri zekalı mısın? Bıçaklı adamın üzerine atladın. Ne bekliyordun? Ege tamam. Bahar tamam ne? Tamam ne? Düştüğümüz hale bak, saçma sapan bir şeyin içindeyiz. Tamam ne? Özür dilerim. Bu kadar büyüyeceğini gerçekten bilmiyordum. Planlayarak yaralama yok. Nefsi müdafaa edersin. Merak etme. Olay o kadar büyümeyecek. Ya sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya? Olay büyüyecek. Doğan Yener bunu öğrenecek, sonra da bizi kapı dışarı edecek. Bahar, adamı yaralı bırakıp gittik, farkında mısın? Daha ne olabilir? Daha ne olabilir? Abin halleder değil mi? Sonra işin ucu bize dokunmasın. Ne münasebet ya, işin ucu bize dokunmasın falan. Benim olayla hiçbir alakam yok. Kendi başınızın çaresine bakın. Gidiyorum ben. Hale, özür dilerim. Bundan sonrası bende, tamam. Siz olayı duymadınız, etmediniz, bilmiyorsunuz. Arkadaşlar, şu an yapmamız gereken tek şey birbirimize daha fazla yüklenmeden olayın çözülmesini beklemek. Ya adam ölürse? Ha? O zaman ne yapacağız? Ege saçmalama, ne ölmesi? Adam gayet iyiydi. Ha, tamam o zaman ya, rahatladım. Ben giderim arkadaş. Olayın aydınlanmasını falan da bekleyemem. İzmir'den koşa koşa geldim buraya. Kimse için kendimi ateş atamam. Size hayatta başarılar dilerim. İyi. İyi. Sen de git istersen böyle. Biraz yürüyelim diyorum. Hem daha sağlıklı düşünebiliriz. Bahar, bunu yapmak zorunda değilsin. Biliyorum. Hadi. Hadi Mert. Ben seni de tanımıyorum. Lan. Ya yapma, kurbanınız olayım, siz kimsiniz ya? Ben nasıl bir belaya bulaştım? Geçtik amcaoğlu. Ne amcaoğlusu ya? Allah aşkına amcaoğlu ne ya? Kes lan. Oh. Bak. Ben sizi tanımıyorum ki.
Nasıl oldun, iyi misin biraz daha? Yürümek iyi geldi mi bari? İyiyim iyiyim. Abim telefon açsaydı daha iyi olacaktı ama. Ya hep birlikte karakola gittiler ya da hastaneye. Yani iyi ya da kötü bir haber alacaksın. Ondan sonra ne yapman gerektiğine karar verirsin. Bahar. Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim. Adamı öldürebilirdim. Evet ama adam da sizi öldürebilirdi. Biz buna öz savunma diyoruz. Doğru. Haklısın. Ama ben bunu size yaşattığım için kendimi hiç affetmeyeceğim. Tamam. Yapma artık bunu kendine. Şimdi sakin olup beklemekten başka bir çaremiz yok. Gidelim mi? Gidelim. Allah Allah, ne oluyor ya? Gürbüz Bey, biz de sizi bekliyorduk. Kartınızda sorun falan mı var? Neden açamıyorum kapımı? Müdür Bey sizi görmek istiyor. Bir şey mi oldu? Buyurun isterseniz müdür beyin yanına geçelim. Mesele nedir? Başım belada. Avukata mı ihtiyacı var? Polis mi geldi? Polis niye geldi? Polis derken? Buyurun isterseniz müdür beyin yanına geçelim. O kadar yani. Evet, Tamam, gidelim. buyurun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Müdür bey içeride mi? Evet, sizi bekliyor. Gürbüz Bey değil mi? Hı hı. Evet. Buyurun. Buyurun oturun. Biz de sizi bekliyorduk. Mesele nedir? Buyurun Gürbüz Bey. Oteldeki bazı elektronik aletlerle ilgili rapor hazırladık. Sizin de görmenizi istedik. Çalışmış olduğumuz firmadan sizin odanızdan çıkan fön makinesinin incelemelerini istedik. Kabloya dışarıdan müdahale edilmiş olabileceği yazıyor raporda. Bir dakika. Siz beni bir şeyle mi suçluyorsunuz şu an? Deliller her şeyi anlatıyor zaten. Olay yeri inceleme gibi çalışmışsınız vallahi, bravo. Oda servisi temizlik yaparken tırnak makası ve kablo parçası bulmuş. İlginç değil mi? O suç ortağın Can'ı da kovdum. Ne? Can'ın ne suçu var? Onun haberi bile yok bu durumdan. Tamam. Gerçekten özür dilerim. Tamamen benim hatam. Ama bunu yapmak zorundaydım. Çünkü kalacak bir yere ihtiyacım vardı. Bir şeyler bulmam lazımdı. Hayatımla ilgili önemli kararlar aldığım zor bir dönemdeyim. Siz hiç bu koltuklara oturana kadar zorluk çekmediniz mi? Çaresiz kalmadınız mı? Ben yaptığım bedelini ödemeye hazırım. Ama sırf kan bağımız var diye suçsuz günahsız bir insanı kovamazsınız. Hem de işine gidip gelebilmek için toplamda 4 saat yol yapan birine bunu yapmayın bari. Tamam. Can'ı affediyorum. Ama siz bu gece otelimi terk ediyorsunuz. Derhal hem de. Nasıl geçti abla? İyi geçti. Sen ne yaptın? Misafirimiz mi var? Banu?
Birisi mi var evde? Kim geldi? Kızım konuşsana. Arkadaşın mı vardı gitti? Ne oldu? Konuş. Bahar. Hoş geldin kızım. Ya abi neredesin ya? Ya açmıyor, kapalı ya. Of. Oğlum. Hoş geldin. Niye buradasın böyle? Yeni geldim ya. Ha. Ha. Nasıl geçti gece? İyi iyi. Yorulduk biraz. Daha dur yolun başındasın oğlum. Bak gördün mü? Çok isteyince olabiliyormuş. Mucizeler varmış değil mi? Varmış gerçekten. Sen niye uyumadın? Bizi mi bekledin? Yat uyu annem benim. Bekleme. Mert, sen iyi misin oğlum? Ha? Bu gece senin canını sıkan bir şey olmadı değil mi? Yok anneciğim ya. Yoruldum dedim ya. Ondan yarına bir şeyim kalmaz benim. Tamam. Ben yatıyorum o zaman. Bu arada abin gelmedi. Hiç seni aradı mı? Konuştun mu? Bir şey yok aramadı da ben onu bekleyeceğim zaten. Aklın kalmasın. Sen güzelce uyu tamam annem. Dilara'yı da benim için öpersin. Tamam. Abi niye açmıyorsun? Neredesin? Allah aşkına bir cevap ver artık ya. Alo Can kuzen. Hadi konum Aslan'a geliyorum. Gelme. Hatta var ya sen sakın bir daha arama beni Ege. Hayda. O ne biçim laf? Akrabayız biz. Kuzen demek kardeş demek. İnsan kardeşini sokakta bırakır mı? Ben senin niye canın sıkıldı biliyorum. Ama Vallahi sıkıldığın az kalır Ege. Şu an seni bir kaşık suda boğabilirim. Mis gibi işimi senin yüzünden kaybettim. kaybetme falan yok. Ben müdürünle konuştum. Seni geri alacak işe. Hadi konum at. Yok abi, istemem. İyi kötü bir evim var. Şimdi evimden de olmayayım. Allah kolaylık versin sana. Kaldık sokak ortasında. Niye geldin hala anlatmadın? Banu. Ben şu ömrü hayatımda böyle güzel, böyle tatlı çay içmedim biliyor musun? Neden? Çünkü balım yapmış da ondan. Afiyet olsun. Bahar'cığım. Niçin gelmiş olabilirim? Özledim ben sizi. Burnumda tüttünüz ya. Dayanamadım geldim işte yan ayrılığa. Ya sen bana neler çektirdin unuttun mu? Annem hastalandı kaçıp gittin. Kadının cenazesine bile gelmedin baba. Rahmetli teyzem olmasaydı halimiz ne olurdu hiç düşünmedim bile. Kızım bilsem gelirdim zaten. Niye gelmeyeyim yani? Annenin cenazesi kaldırıldı. Ben öyle duydum vefatını onun. Ayrıca teessüf ederim yani. Bu baban sevdiği kadını öyle hasta yatağında bırakacak kaçacak adam. Öyle bir insan mıyım ben? Hiçbir şey bilmiyorsun, konuşuyorsun. Gitmek zorunda kaldım, gitmek. Bilmiyorsun ki daha ufaktın, küçüktün sen. Bırak baba ya. Bana mı anlatıyorsun? Ne oldu? Paran mı bitti senin? Ya da kalacak yerin mi yok yine? Ne oldu sen bunu anlat bir bana. Abla babamın bir suçu yok. Ben istedim gelmesini. Seni de kandırmıştır. Yok olmaz. Tam hayatımda her şey yoluna giriyor derken ben buna izin veremem.
Tamam çay faslı da bitti. Hadi kalk. Kızını da gördüm. Bitti artık. Hadi kalk gidiyorsun. Kalk. Tamam ben sabahına sessiz sedasız çıkar giderim. İyi. Ne olmuş buna ya? Buna ne olmuş ya? Ama haklı biliyor musun? Haklı. Çünkü ben size doğru düzgün babalık yapamadım. Onda haklı bak. Olsun. Yine de sana bu şekilde davranmamalı. Banu ya, Banu. Abla, bir saniye dinler misin lütfen? Bak yıllar sonra da olsa hatasını anlamış, dönmüş. Kapımızı mı kapatacağız, biz bu muyuz? İnan bana seni sevdiği için burada değil. Başka bir yer bulsun. Çekip gitmek için bir dakika düşünmez. Hayır öyle değil. Ben istedim gelmesini. Haksızlık ediyorsun. Abi. Abi. Dur. Yavaş yavaş. Kemiklerim kırık olabilir. Bana yavaş ol şu anda. Tamam. Beni oraya oturt. Dur. Gel şuraya. Çekil dur. Gel şuraya. Of. Abi sana ne oldu ya? Senden sonra böyle bir mevzu biraz büyüdü. Atıştık ama de onları görmen lazım var ya. Adama ne oldu? Adam iyi ya. Adam Türk gibi. Adamda sıkıntı yok. İyi çıktı adam. Abi kimdi bu adamlar? Mekandaydık oğlum işte. Bardaydık. Kıskançlıktan falan böyle saçma sapan şeyler oldu. Sonra mevzu işte oraya kadar büyüdü. Yine mi? Hı? Ya sen beni nasıl zor bir durumun içine bıraktığın farkında mısın? Adama bir şey olsaydı ne olacaktı? Ha? Mert. Korkacak bir şey yok kardeşim, tamam mı? Bitti. Tatlıya bağladık mevzuyu bir şekilde. Nasıl bağladınız? İşte böyle tatlıya bağladık mevzuyu. Görmüyor musun? Ya abi siz delirdiniz mi Allah aşkına ya? Koca koca adamlarsınız bir de ya. Şş. Nasıl koştun lan abinin yanına öyle? Ha? Aslan parçası seni, dur. Ya bırak Allah aşkına. Gurur duyulacak bir şeymiş gibi anlatıyorsun bana burada. Ya ben senin için korkuyorum. Sen bana ne diyorsun burada? Hayır bir gün başına bela açacaksın. O zaman ben olmayacağım. Ne yapacaksın ha? Mert. Unutma ki abine hiçbir şey olmaz kardeşim. Tamam mı? Sana da hiçbir şey olmaz. Of, hadi beni odaya götür. Ama yavaş ol, çok vurdular. Tamam, gel yavaş. Gel buraya. Koluma gir.
İnsanın kaldığı yer iş yerine yakın olacak değil mi? Aç mısın? Ha? Ben de açım. Hadi gel bir şeyler yiyelim. Hadi. Ha? Gel bakalım. Gel. Hadi gidelim. O börekten de atıver bakayım buraya. Ondan da vuralım. Onlardan da. Esmer balım ya. Haydi bakalım. Eline sağlık. Hay maşallah be. Hay maşallah. Sen böyle güzel avukat gördün mü ya? Akşam eve döndüğümde seni burada görmeyeceğim. Peki kızım. Sen nasıl istiyorsun? Çok geç kalmam. Sen de şu test kitaplarını bugün bitir. İyi. Hadi çıkıyorum ben. Hadi rast gitsin işlerin. Bir şey olursa arayın. Tamam, tamam. Hadi güle güle oğlum. Çanta? Ne oldu? Çanta? Ha dur. Bak geldi bile. Geldi bile çanta. Geldi işte. Gel. Oo. Sen olmasan ben ne yapardım ha? Annem bugün beni arayacakmış. Anneannem söyledi. Senin avukat olduğunu söyleyeceğim. Daha değil dayıcığım. Staja başladım. Annen aradığında selamımı söyle, tamam? Tamam. Hadi dayıya öpüşük. Oh. Görüşürüz. Hadi güle güle. Geç. Geç. Geliyorum ben. Tamam. Alo. Ne yaptın? Erken çıkmışsın evden. Oğlum annem görmesin diye çıktım evden. İyi yapmışsın, iyi. Bana bak, stajımın ilk günü bugün. Başına bela açayım deme, tamam? Tamam oğlum uzatma. Tamam hadi sen bak işine. İyi, vallahi ben sana çok güvenmiyorum da neyse. Hadi görüşürüz. Günaydın. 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 Abi bunları buraya bıraksam sorun olur mu? Sonra geri alacağım. Olmaz ver. Selam. Selam. Gidiyorsun galiba. Çok beklersin. Yerleşmeye geldim kızım ben. Yerlisi olacağım buranın. İyi, beni ilgilendirmiyor zaten. Dün gece ne oldu Ege ben gittikten sonra? Bilmiyorum. Ben de çıktım gittim. Hem bana ne ya? Ya biz bu saçma sapan durumun içine nasıl sürüklendik? Adamı orada bırakıp gittik resmen. Böyle bir şey olabilir mi? Şş, biraz sakin ol. Oltulacak kendimizi ihbar edelim bari. Ne bileyim ya. Günaydın. Günaydın.
Sen Mert'i bırakmamışsındır. Ne oldu, abisi halledebilmiş mi? Önce bir selam verseydin Hale. Bırak şimdi selamı Sabaha. Adama bir şey olmuş mu? Olmadı. Tamam, gerilme. Soru soruyoruz şurada. Mert gece mesaj attı. Abisi eve gelmiş, olaysız dağılmışlar. Tamam mı, rahatladınız mı? Ne oluyor be? Sen niye bize atar yapıyorsun ki? Sizinle bir ilgisi yok. Mert'e sinirlendin tabii. Yo, sinirlenmedim. Hem Mert bize karşı gayet mahcup durumda şu anda. Bahar, Mert kendi seçimlerinin sonuçlarını yaşıyor. Kavgaya girmemeyi de tercih edebilirdi ama yapmadı. Bazı bedeller ödemeyi istemiyorsak hayır demeyi bilmeliyiz. Yanlış mıyım? Günaydın. Günaydın. Selam. Biliyorum bana çok kızgınsınız. Ama merak etmeyin. Abim her şeyi halletmiş. Adam şikayetçi olsa ne yapacağız biz? Ya sen diplomanı nereden aldın Gürbüz Bey? Adamlar şikayetçi olursa ne yapacağız? Gideceğiz takır takır gerçekleri anlatacağız. Benlik bir sorun yok. Doğan Bey'in kulağına giderse o zaman gerçekleri takır takır anlatmakta zorluk yaşayabiliriz Buzlar Kraliçesi. Evet, o kötü olur. He sağ ol Bahar ya. Sen de bana iyi ki katıldın. Arkadaşlar. Tamam bir sakin olun ya. Dediğim gibi sizlik bir durum yok. Tamam. Doğan Yener'in kulağına giderse de bütün sorumluluk bende. Tamam. Zaten bütün sorumluluk sende Mert. Ya bak stajımızın ilk günü. Lütfen izin verin işimize odaklanalım. Tamam. Zaten bütün gece uyuyamadım. Vallahi ben de uyuyamadım. Senin yüzünden giydiğim ceketi satın almak zorunda kaldım. Etiketini çıkarırsın artık. Çıkarırım. Şimdi adamlar şikayetçi olmayacak öyle mi? Evet. Doğan Bey de bu durumu öğrenmeyecek. Yani dün gece hiç yaşanmamış gibi kapanıp gidecek. Öyle mi? Evet. Umarım Mert. Umarım kapanıp gider. Ay içim şişti. Geldiler. Hoş geldiniz. Ne güzel erkenden sıralanmışsınız. Hazır mısınız maratona? Yoğun bir hukuk bürosudur burası. Zordur. Ama sizin için çok iyi bir eğitim olacak. Sizden çok iyi performans bekliyorum. Sonuçta o kadar insanı eleyip geldiniz değil mi? Aklınıza takılan ne varsa sakın bana sormayın. Önce konuyu iyice araştırın. Sonra tartışmak için gelin bana. Genelde odamda olurum. Hatta bazı günler burada sabahlarım. Dilediğiniz saat tartışmak için hazırım. Hadi bakalım iş başına. Kolay gelsin. Teşekkürler. Sağ ol. Irmak Hanım bakar mısınız? Fırat Bey. Arkadaşlara ofisi gezdirir misiniz? Memnuniyetle. Ortama biraz alışın. Sonrasında size çalışmanız için bir dava dosyası vereceğim. Ortama niye alışacaksak keşke hemen dosya verse. Sakin ol şampiyon. Hızlı koşan at çabuk yorulur. Sen hep böyle muhteşem espriler mi yaparsın? Yok, sadece seninleyken. Çünkü beni geriyorsun. Arkadaşlar konuşmanız bittiyse beni takip eder misiniz? Ederiz.